بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين حاضر ودان تبوي امها لوبتي مسلم اخون ادي مي سلسله بلمون گندوا امها لوبتي مسلم اخون اختون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ادي اشراتو نمغا اون مي مسكيتو كوم مي رودما هوگه كوم دوهي گاسر نماز فه كوريا مي گندا سلسلاگا ميهر اون مي واهك دكم ميداني كودي علاماتك ترين ادي قيامتك كودي علاماتك ترين فالو وفاوا ادي اكنتت تكراروا ಮುಂದಾನೆ ಅಲಾಮಾತಹುಗೆ ಮಚ್ಚ ಎಗತು ಅವನ್ ಮಿಯದುಗೆ ದರುಸ್ಕ ಹತರು ವರಕ ಅಲಾಮಾತುಗೆ ಮಚ್ಚ ಬಲಾದಾಣ ಎಮೆ ಫುರ್ತಮ ಅವನ್ ಮಿ ಬಲಾದನಿ ಎ ಸಿಫೈ ಅವನ್ ಮಿಗೆ ತೆರೆಗ ವರ ಬೋಡ ಫಾಳುವೆಗೆನ್ ಅನ್ನಾನೆ ಕಮುಗ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ಬಯಾನ್ ಕುರವಾಫಾವಾ ನುಬಾ ಅವನ್ ಮಿಗೆ ಎ ಸಿಫೈಕ ಹಮ್ದು ನುಕುರ ಅದಿ ಮಲಾಮಾ ಲಿಬಿಗೆನ್ವಾ ಸಿಫೈಕ ಬೆಹೆ ಗೊತುಂ ಅದೆ ekantаттahaki qiyamatuge alaamatahu tereng nabiyya sallallahu alaihi wasallam himanu wafawa kame ekamaki agunmen ge nafsuga abadu es hunnane kame komme insanegge kibage es ege minware ekuleve sifai ennames e sifa e hunnen jehe minware wuren ituru wejje kama wanama nuwata e sifaya medu agunmen ilaju ko farwa nukofi kama wanama e sifaage veriyayaki ei malama raddu vegenwa mihege gotuga naakamiyab libigenwa mihe gotuga sifa korivigenwa mihe ei awon men evves miha ko hagigatuga e sifayakun egota sifa korang beenum wani sifaynu ade kon sifayto dahivetikan ade rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ul qurawa fawani min ashrati sa an yadhharu ash-shuh shuh nuwata bukhul ade mi dahiveti kam gaves adi waki minwar kaburen ituru wima shuhu arab bahuga mikiyani awon men aduhane abu sufyan radhiyallahu anha behe gotun ekadege faanuge ambikamadun hindu eddu nabiyya sallallahu alaihi wasallam garihuga shakwa dannawani abu sufyan radhiyallahu anhu timan kamanayavves adi timan kamanage darifulavves waawara mudale nuwata hede nukuravai adi hadis guys hindu bint utba radhiyallahu anha ekamanaage filikanun abu sufyan radhiyallahu anhu sifakorawani rajulun shahihun ade dahi be kalige gotuga mubbaru be kalige gotuga ade hem imam nawawi rahimahullah vidalwani shuhhaki ei tima heda kurenje mihunavves heda nuko tima gatuga hunna muda hifahatta manave ganna mihunashe mikiyani shuhhu ei bukhul nuwata dahiveti kama vurenves ade egeves ma mati daraje ade mikantatta mi sifa ummatuga mistakun terega faaluwegen diumaki mi qiyamatu alamatuge terega nabiyya sallallahu alaihi wasallam himanu wafawa kame ade ehin kamun awunu menge beje mi kankamun hashiganduga nuwata timage kibage hunna dahiveti kamun ehin mistakunna ehi teri nuvumuge mi nuba sifen agunu me beje rakka teriwan ade dahiveti kamaki hamekeni mudala onna dahiveti kamennu veri kama izzata nufuza baru miwes insanun dahiveti wa kankam ehmima agun menge terega mi sifata dahiveti kan abadwes timaya kantatta tima beenum wa gota tima hin ede gota timaga amile nafsa faada wa gota kankan kurang beenum mumaki ei timaga kibaga dahiveti kan ashagen fa wa kamuge dalile ehmima fa zamana ais ade khas kon qiyam gawa waraka dahiveti nuata dahi mihuna tima amile nafsa ekani hewede mihun ituru wegen daane kama nabiyya sallallahu alaihi wasallam iwani sifa korawafa ade algon menge deenuga abadwes bar alani timage amille nafsa wuren ehem muslim akha iskurang ade ehem wegen nunto ansoriya bekalun ei mativeri bayka wegen diei ebe kalun hajata beenu ifawa wagutu wes ebe kalunge gaate hijra korevi muhajirunge hajata muhtajta khuddawa devviti ebe kalunaki mativeri bayaka wegen diei ehema lobe takhunne dahiveti kamuge mi nuba sifen agon men komme mi hekos ebeje rakka teriwan khas kon agon men hede korum mida barakatere ramadan mahaki agon men nun ehem fagirun ade agon men nun ehem muslimun nikameti halga ule mihunge ihsasta agon men amille tasawwur kureve mahi ehen kamun ramadan mah rodiyeti be wagutu agon men ginen allah ge mawga hedako fagirun sadaqa ko ehi terumaki ei agon men kurum wane kamai agon men ge man nabiyya muhammadun sallallahu alaihi wasallam ramadan mahu
de alukamaka warab boda tarkiz korevvi warab boda iskandevvi ei kiriti qur'an kiyevuma adi sadaqa kurum ehme ibn abbas radiyallahu anhu nabiyya sallallahu alaihi wasallam sifa korwa fawani ramadan maho rodiye hunna wagutu adi khasakom fahodi haga duwastahuga adi jibril alaihi salam ekalege fana baddal kura wagutu ekalege fana ki heda korewumuga waroliige misale adi ehaves ekalege fan dilative wadagenne vikama ehaves ekalege fan atuga waicche ehem mista kunna heda korumuga kuri ara wadagen fawa kama ibn abbas radiyallahu anhu sifa korwa fawani vima agun men rode tibe wagutu mi hunna roda villan diruma adi hame hemme nikametinna ehi terimuma adi khasakon agun men fitur zakai ada kurun agun men handa natta lagene nuwane adi kommekas dahiveti kamaki e warnu basifei ya khilafa dahiveti kan agun men kimen asha nugannuwa agun men kibaga dahiveti kan hurikama vies ekamun agun men ge nafsata durheli ko fi mi haiki कामयाब लिबिंगम वामी है आदि अल्लाह सुब्हानहु व तआला वही करवाफा वनी वमन युqa शुहा नफ्सिही फउलाइका हुमुल मुफ्लिहून आदि तिमागे नफ्सु गवा दहिवति कमु रक्कातेर विज्जे मीहा एबा मीहुन नकिये मुफ्लिहून नकी कामयाब लिफावा मीहुन नकी आदि एबा मीहुन नकी बाजवेरिन एबा मीहुन नकी दे दुनियेगे विस कामयाब लिफावा मीहुम एहम विमा दहिवति कमकी मी अगुन मेंगे किबें eki eka angon men attada maseke kuramwane sifai hame yaku devane ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan kurawwa fawa kamaki ko bato ade mi dahiveti kamuge natija goto nuata mudala mistakun hunna loebbegge bodu kamuge sabun fahu zamanuga viyafari kunuma gane vikkon ituru wegen dane kam nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis kurawwa fawani ade rasulullah sallallahu alaihi wasallam kimen abu hurairah radhiyallahu anhu riwa kurawwa fawa riwayati gawani inna bayna yaday sa'a taslimul khassati ade giyame gamume kurin tima danna mihuna ekani salam kuruma wa fashu tijarati adi viyafari kurun ade kane vikkun ituruve fulawegen dane kiha minwarkatto fulawani ade hadis ga nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis kurwani hami miha enage firimiha ge viyafari ge kantatahuga ehi terive ami miha ekantatahuga firimiha ko shamil wenjoma dan den viyafari kurun awon men terega ituruwe gane vikkun ituruwegen dane ade komme miha kiwes viyafari vereka wegen komme miha kiwes gane vikka miha ka ade vikka miha ka wegen hinga dane kama ihaves viyafari kurun awon men terega ituruwegen dane kama nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis ful qurawa fa miwani ade mi qiyamatuge alamat ku teren awon me zikr qur'an devana alamai ade kudi alamat ku teren devana kantatta furtama kamaki dahiveti kan awon mun terega faaluwegen dium devana kamaki ko bato ade viyafari kurun ituruwegen dium ade mi hisabun tibe fulun hitko sawadu fedane anhenum viyafari kurmaki islam de nahi kura kame he dobe dakhunne evves halegga anhenun ves ade firhenum ves huddogotuga viyafari kurun islam de nahi nokure enames ilumeri midalwani mi hadis ko nabi sallallahu alaihi wasallam migota zikr kurawwa fanwat hadithul kurawwa fa humge muradaki ei fahu zamana ais giyame gam wa warakam mistakun khasakun anhintakun emihunna tabi'i gotun fitratu gotun emihun ada kuranje he hagigi maqam duko eba mihun viyafari kurma mifada kankam guteriya nukume eba mihun mujtama guterega feturi gannane wahaka kama ade amun min terega medu nufeneto finimiha gega fiharaga bandafa medu maru keta nuwata bangkok thailand muda gannanda anhenu misi bole ade midareje amun min terega mikantatta madu madun faaluwum feturumum ebade ehem wima ade agun men giterega vifari kurun ituruwe mudala dahiveti kan ituruwe mifada kantata kurimati mun den nukunnane kon kametto ade nabiyya sallallahu alaihi wasallam den hadis korwani mi dekantaguge natija ade mistakon vifari lobi mi hituga ituruwe mistakon mudala dahiveti kan ituruwe abadu estimage muda ituruko tima atugawa muda gina kuruma ekako anekaka wada kurumuge natija gotun rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis korwani qiyame gaim wa waraka mifada kantatta ituruwa waraka tiba mihunge terega ade katulu kurun ituruwegen dane mihum merun ituruwegen dane tobe tahunne mi timwana kantatta kudi alamata goteren kuri zamanu suram ves faaluwe takurarwum annakame ade mihum merun ituruwegen dium kiha minwarakatto mihum merun ituruwegen dani ade nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis kurawani qatila ena eveni mihok e maradi ki wegen kan ene ek neengene ham egota maqtula maruwi ade mara lewunu mihaya ena mara lewuni ki wegen kam bes ene ek neengene e darajeya mihum merun aamu wegen dane
dobe takunne algon men kuda kuda kon algon men visnadam wi algon men ge mi divehi mujtama algon men terega mige kuriga mi marade vijje wahaka kamfata adu vijje kama wanama algon men kurang huriya masekate ves du kollan algon men ge irosijje getawge dortav ves taludan algon men iha ves ei algon men terega biruhuri kame iha ves algon men terega bodu kame algon men terega ei garibu kame algon men nudanna kame ei enames algon men terega fa ade dahivetikan ituruve verikama mihum beenumve verikama ebbe ko anebbe ko tala pola demokrasiye kiya nizam ta algon men terega genes ade duniyege dahivetikama duniyege muda algon men terega ituruvi waraka algon men terega edduwa horen anedduwa mihum merum miennani ituru wamun me algon men terega kita zuwanunge furana nuhaggun evves kushen neti kita zuwanunge furana dubwa defa veto algon men terega miya hamanu jehuma verikama tala foluma duniyege mudada tala folumuge kantatta algon men terega taarafve ekan kamuga algon menge duwaha reta mashhudumge sababu me algon men terega mihum merumaki aadaage kamaka vejje meedo kandu terega daturuko ule vele meruma vuren insane maradun ei ehaves agune kamaka meedo vejje vela marafi miha ma boda juri mana koreve meedo algon menge terega insanaku marada qatidaka vuren boda dobe takunne mi daraje algon men terega insanunge nafsuge agu meedo miwani netigen gossa ehmima mi qiyamatu alamataku terega nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis korawa fawa kame ade ei ekadege faanu ekan bayan ko devwa fawani harujuge namu agotuga haruju ade ei Ethiopia mihunge bahon nota habish karaga bahon kama wana makatratul qatl ade giyame gaim wa waraka nota giyame duas gaim wa waraka mistakun terega merun ginavegen dane mihun nuhaggu maralive minwaru iturugen dane ade angon men badalama hinga angon men islami tarikha agun menge man nabiyya muhammadun sallallahu alaihi wasallam awhar umfahu abubakar gefanu khilafata umar gefanu khilafatuga agun menge muslimunge terega wani wara boda hamjehun ituru vefa ade hama miga agun pahakol menwana kutay miga mihum merum ade ituru wane nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis kurawa wa hadis fuluge bas fuluge muradaki evis halega muslimun kafiruna dekola jihad kurun ituru wane wahake no ade muslimun ebbe ko anebbe ka nuhaggu merun iturwane wahaka ekot nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis kuravi timan kalege faanu mi hadis kul kurawani tiba mi hun kafiruna dekola kura jihad ge wahake nune tiba mi hun ebbe ko anebbe ko nuhaggu marane wahake ekot ashabe kalum mi dannawani e allah ge rasulaye e duwas waru nuwata ti kantatta alun menge mi ummatun faaluwegen da wagutu mi istakunge buddhi salamatun to e tibeni ade ashabe kadun ka gabulen nukurevunu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mi dekalima kiyagen tibi bayako ebbe ko anebbe ka kandinaga gatul kuran jehene sababe ewot nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis kurawani edu waswaru tibe mi hunge buddhita allah subhanahu wa taala wani eba mi hunge teren hewesne mi hum maduko eba mi hunge terega visne kama hedigen ule taakun jehe mi hun ituru ko gina ko fe edu waswaru wani ade awun menge mujtamau taka visnalima mifada kantatte me ebe fenigende awun me terega emme visne kama emme taadimi gotum uskama funna uskama dawa kora gina mihunaki hagigatuga duniyege thane dore danna bay num kommekas mifada kantatta ituruwe ilmu maduwe jahulu ituruwe viafari ikurun ituruwe adi duniyege modala agun men dahiveti kan iturumge natija gotum mihum merum miwani ituruwe fa kommekas islami tarikh agun mazur hingalaro ade mi silsila gati be fon adoso afane Uthman radhiyallahu anhu qatul kollewnu fitunage wahaka enonto ade Uthman radhiyallahu anhu qatul korewum fahu den ummatuga e hisabun e fashagati note feshfa wani muslimun ebbe ko anebbe ka tala folum eiga kuriga algun menge islami umme fa korefa wani hama ekani kafirunna de kola hanguram kor jihad kora bay gotuga ehennama wes Allah subhanahu wa taala ge taqdiruga liwa fawa kamewane ade ashabe kalun terega emme furtama mi hawarijunge sabun fitno fedigen diei ali ge fana muawiyah radhiyallahu anha demedu siffin hanguramya adi ege kuriga jamal hangurama hingagen dia eyafahu algon menge hama muslimunge terega hijurain salis evana haru muawiyah ge fanuge ammacha islami ummai jamaave amul jamaatu gotuga e aharu faahagave e ha ufaveri duwastaka fahu anikkaves
ade Yazid bun Muawiyah rahimahullahu ge verikamuga anikas muslimunge terega talafonun ituru wegen dia e hitameri duwastakuga Husainuge faanu avhare wegen dia adi efahu muslimunge terega tafaatu talafonunta ituruwe emme fahun Abbasin Umawiinge ammacha hidurein sateka 32 wanaharu emihunge macca gadewegen ade mi gadeve gatumattaka kurabun hangurama takuga talafolun tahuga eta has muslimunne wani inuhagun gatul korevifa efa aunmen efa ummatu go fedigen ai abbasi khilafatuge eta dawre dekipave turukin abbasi khilafatuge macca barugada wegen adwaswara saluju kiya bayako abbasi khilafatuge macca baro gadevegen ad waswara mi huriha dostah kiwes muslimun ebbe ko anebbe ko verika mattaka duniyege mudidattaka tala folagen dia dosta efahu mamadi kunna usmani khilafatuge teregaves hamanu jehunta feturigen aspave adi awon menge mi zamana bala irukama wanama ade nawarsteka addiha kuri kolu awon men adwahane Afghanistan ko kore mun dia mativeri jihad red army ne kiya rusina dekola islami huriha jamaatun evvegen ekuri mativeri jihad niwa fahu muslimun teregas ufedigen diei hama tala foluma eki group ta ani groupa waadako ade duniyege riyasata duniyege verikama tala folagen dia manzaro medo awon menge lobeti shamuge bimumes fenigen dani mifada kantatta ade ve sadega awon midannawani shamuga wa nusairinge veriya Bashar al-Asad adekola muslimun koromundani jihadike nuuneke nu ingeto ei haggu jihadu ehennames e jihadu kurumattaka ole jamaattagu medu ufedifa mewa fitunayaki mi muslimun ebbe ko anebbeka talafulun ade mi fitunage sababun mi e jihad wani alwon men emme beenumwa gota kamiyaba hame wasu nuwe ehmima mihunge terega nuwata ummatuge terega talafula mihun nuhaggun maruwe maradevum mi ade Usman bin Affan radhiyallahu anhu qatul kuramun duham ferigen hingamun anna kame eki zaman tahuga egota gatul kurave minwar ituru wegende adi bay zaman tahuga efituna madu wegende anek kas anibba zaman tahuga mikantetta ituru wegende adi migota qiyamatuge bodti adametta faalu wande mikantetta kuriyadane kama nabiyya sallallahu alaihi wasallam miwani agun menna khabaru kurawwafa ehma lobe takhunne mi agun men warabboda visnam vejja kame agun men muslimun ebbe ko anebbe ka tala anufulan agun men muslimun ebbe ko anebbe ge le hurmata agun men ihtiram kuram ade ehem wegen Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu ge gatuga mi dannawani e Sa'de halege faanu ki wegen heyye siffin hanguramaage duwahu ali ge faana muawiyat ge faanu demedo hingi hamanu jihonta ho kalege faanu ki behe baawri wadan goti kalege faana ki suwaruge libene kamge ufaaveri khabaru nabiyya sallallahu alaihi wasallam devwafawa bekale nuntoye kalege faana ki umaruge faanu e intikhab kurevi shura majdihuge membere nuntoye kalege faana ki islam dina emme kunin islam dina wada wadagen nabi bekalen nuntoye sauduge faanu kikito dannawani timanna hangurama qurani timanne gennashe wahaka dakka dulay huri kandiyei e kandin timannage gaatuga ei kafareke bunifuma dan timanna hangurama nukuraname muradaki em muslima ko ane muslimaka ufede khiyal tafat humegga timan kalege faanu hangurama ko muslimun gatulle nukuraname lobe takhunne emwima mibe kalunnaki hagigatuge fitunai rakkaterve fitunai durgati bevi befulun Abu Hurairah fan Sa'd ibn Abi Waqqas ibn Umar Muhammad ibn Maslama mibe befulunaki e fitunaga baari wada nugenne befulun kommekas mi agun menge ummatuga hingagen dane kame gotuga mihun ginei merun mihun ginei gatulu kurun ade bikan kamaki mi agun menge terega hingagen dane kankam edduwa ka Abu Burda rahimahullah ei Abu Musa al-Ashari radhiyallahu anhu ge dari kale mi hunnani Kufa ga nuta Basra ga ibn Ziyad ge duwasfar ade Abdullah bin Ubaydullah bin Ziyad ki mi Hussein ga faanu qatul kuri miha hagigatuga war jabbaru mihe Hajjaj bin Yusuf ka hada jabbaru mihun nuhaggum merumuga arahuri mihe ade ene ki hawdu qiyamatu hawdu wane kama inkar kura mihe kommekas mi ibn Ziyad ge zamanuga Abu Musa al-Ashari radhiyallahu anhu ge darikadun mi hunnani Kufa ge bazar ka hudda ansariya bekale ade ansorunge terega himine wadaga nawa asaw bekadegge darikala ko ais mi dannawani kalege faanu konkamaka toye tiha haram wegen
am munika kawati hunnawani ekale fan hunnawi en atun anei atuga mehem am munika kawa den evagutu mikale fan mi dannawani timanna mi haram wani miduwaswar mule muslimunna meduwe lobe takonne awone midakkani yaziduge verikamge zamanuge wahake engeto miduwaswar mule muslimunna medu timanna haram wame aharmen emmenge rabbaki rabbeke deenaki deeneke gibleki gibleki aharmen hajju kurani duwas warigge ehennama saharmen ebbe ko anebeka katulukko talami folani kiwegen toy egoto ekkede ansariya asabe kallunge terege himandwagana be fulage darikalu midalwani timannage bappage gatun timanna adu hime nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis kureviye duniya giyame nuwane miistakunge terega gatuluko miistakun ebbe ko anebbe ko nuhaggum maralewun ituru wejjehuma daanden ade lobe tahunne mi kon zamanige wahaka tangona midakkani yazid bin muawiya tuge wahaka gaagandaka fastul hijurein fastulahuge kuri kolu ge wahaka agun me midakkani ade den agun me tasawwur kullum wi mieduge mi umme onnane goi miedu muslimun ebbe ko anebbe ka medu dikene goi ehemwima qiyamat alamat ko terega mihun nuhaggum merun himene hama yaaku qiyamat alamat ko terega adi hama himene kame mi kulli maru iturumu ade mautul faja kulli maru iturumoma kiyesmi qiyamatuge alamata guterega himene kame Anas radiyallahu anhu riwayat hadise gawani inna min amarati saa mautul faja ade qiyamatuge alamata guterega himene kame ke kulli maru iturumoma ki Imam Albani rahimahullah sahha kurwa hadise mi qiyamatuge alamata guterega himene kame ke kulli maru iturum lobe tahunne kulliyaka mihum marun khasakon zuwan umuru ule zuwan umuru tibe mihu zuwan kammati tibe mihu marwun awun me terega kiha warka mihar ituru faweto awun me tasawwur kollava ade deha 16 wana haruge september mah tibe fulun nustakun hoda dabba deha 16 wana haruge september moge furtam hafta awun me faage fawani divehi rajyeke tafatu kulli marutake en hafta terega hingagen dia duwas mahigge gotuga ade lankaga tuttiyaka gos huri hujje accident rele daruwegen accident wegen marwegen dia hame gota et rajyege bay hisab tog accident wegen eta bay ko niyawegen dia ade mifada kita kanta taun menterega faaluwegen ebadeto ade khasako mizmanuge bay idumeri midalwani mi kulli maru mi miharu mi agunu menterega fetirge mule ade heart attack jehum padanote hituge badi jehum ekik kahada stroke jehum pada kankam gotuga agun menna maana kore vidane kama ade mifada kankam agun munge terega ituru wegen diumaki miwes qiyamatuge alamat tagu terega himne kame ade hembi ma agun men ebejehe khasa kon zuwanun ebejehe mikan kama medu visnan ade kon kama ka to agun me visnan mijeheni ade maraki agun men komme waguta kois agun menna kurimate wege dane kame kan agun men terege zamanu suren visni famina visnun ei fastolas fassaharum matige fassahas rufiya libe mihuna khasa kame gotuga dekem meya dekun agun me beje eki eka nattala miedu agun menge terega muskuli marubadige tibe muskulinna voren boda ginein zuwanum marwa kame agun men gabul kuren jefawa hagigate miedu car cycle accident tahoga marwa zuwanunna adi launch accident tahoga marwa zuwanunna football dan tahoga football kulen tibba marwa zuwanunna muuduga fiina drive kuran ulani ko marwa zuwanunna muuda maja kuran picnic go tibba gembige marwa zuwanun adadu agun men edduhon an edduhaware anadus midani ituruwamun ehima lobe takhunne algon men ebajehe mikan kama medu funkom visnan algon men ebajehe mikan kama medu furihame visna lobe takhunne maraki komme mihe kavves kurimati wane kamekkan awun men gabul kuran ebejehe kulli maru iturumaki mi qiyamatuge kudi alamata guteren ummatuga faaluwane kame gotuga nabiyya sallallahu alaihi wasallam divwa fawa khabare mi khabar dogen nuwane emwima awun menna oti e mara tayyar wegen tibun me ramadan mahoge duwastahuga awun men mihatana aaru awun menna engijje awun menna
dam namaz kore vidane kan angon menna komme do kirti qur'an ke vidane kan angon menna komme duha ko fardu fas namaz jamaatu ko kore vidane kan angon menna ramadan mas nunas ehem mas to rode ves hi vidane kan ade ekante angon menna nukure ve kama wana mami veti vedi hafta ha dostire angon menna kivigen to ekante kore woni hagigatu angon menna mi huriha heyokame ves kure ve ehenna mes angon menge hitu gawa iman kan badikashum sabu mikan kan rode mas die ma angon menna ko filagen dani ehma lobet akunne marat tayyaruwe e maru algon mena baddalu kurumuge kurin mifada kankama algon men ebeje tayyaruwa lobeti zuwanunne bekar gotuga hayatuga wagutta hedo nuko mi marat tayyaruwa mato algon men na giyame gamumge mifada ita alamatake rasulullah sallallahu alaihi wasallam wani bayan korwafa kommekas algonuge miedugo darhoga algon mi ali alwali kudi alamatako tereng faaluwe takrarwa mun annane hataru alamate dahivetikan faaluwuma viyafari ituruwe hulawegen diuma adi evves nuhaggum mistakun gatul kurewuma adi kulli maru ituruwegen dium adi duaki Allah subhanahu wa ta'ala algon mennaki heobas adwaha heobas qabul kura baygotuga levun adi algon mennaki marat tayyarwa bayge gotuga levun adi algon mennaki mi barakater ramadan mahoge darumiya sawab hasil kurmang hiya tawfiq Allah subhanahu wa ta'ala minbar kurabwa fawa baykamga algon men emmen levum subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh